Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem un gâteau au chocolat. Dagi sɛiɣ le chocolat noir, sɛiɣ 200 grammes. Sɛiɣ 70 grammes n lfarina, 125 grammes n sskeṛ, trois œufs, 200 grammes de beurre. Hatay. Dagi ad ṭṭfeɣ udi-nni, ad ɛeddiɣ ad s-rẓeɣ le chocolat-nni ɣer daxel. Dagi ad serseɣ sufella, ad t-id-sefsiɣ au bain-marie s leɛqel. Ad d-ifsi s leɛqel-is. Dagi ad ṭṭfeɣ le bol n urubun-inu, ad rẓeɣ tlata tmellalin ar daxel. Hatay, ad s-rnuɣ syenna, ad s-rnuɣ sskeṛ-nni, nniɣ-d sɛiɣ 125, akken waḥed 5 dqayeq. Mi i ixelḍent tmellalin-nni akked sskeṛ-nni, ad s-nernu lfarina-nni, nniɣ-d 70 grammes, 70 grammes de farine. Dagini ilaq le chocolat-nkent ad tili d tasemmaḍt, mi semmḍet ad tesmiremt sufella tmellalin-nni, alamma semmḍet. Dagi ṭṭfeɣ-d le moule-inu, xedmeɣ-as le papier cuisson au fond. Rriɣ, ceɛleɣ-as déjà i lfur-inu avant ad bduɣ la recette-agi-ni, 180 degrés. Rriɣ-t yewwa entre 25 et 30 minutes, ça dépend le four-nkent. Hatay anda d-yewwa, nniɣ-d il est moelleux. Ma tebɣamt ad s-ternumt sufella, ad s-txedmemt le sucre glace, neɣ tebɣamt ad tessefsimt le chocolat, ad s-ternumt sufella le chocolat fondu. Akken i kent-yehwa, nekkini bɣiɣ ad t-ǧǧeɣ kan akkagini, nature. Hatay dagi akken i d-yettbini, il est moelleux. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbemt. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo.